Tabuk hwnkha khe chwng thanglai sinai bara o. Naidi bike o bwswk poja kwbangma wng tongkha, bag se kainwi. Lama rok no bag buduro choi thani kiris tong sio. Pura nai hampuni yago kwbangma ekdom. Guys, finally tabuk hwnkha khe Udaipur ni Jagannath o sokpaijak. Onek din ni pore. Naidi pura o ban kinar kinar bwswk naithotok wng tong lighting ni horo kai. So hello guys, welcome back to new video. Tei onek din ni pore norok bai tini malai sio. Tei vlog rok khaijak balok sukha ekdom. Tei ayang yang rok bo thangjak ya bang. Tei nok rogo swk vlog rok khaina muchung ya khe khaijak liya. Tei tini hwnkha khe bara thanglai sinai chwng. Bara ni phaimani der mas ni upor wngwi thangkha chini je first year ni exam rok pai je phaimani. Hwnkhe oro internship rok khaibai khe oko bai khe hwnkhe tabuk khe chini class suru wngkha second year ni. Aboni bagwi tini hwnkha khe bara thang sinai ta. Khwlan simi chini class choli tongkha, khwlan simi college thangnai. Aboni bagwi tini bara je sokhon sogwi nango omo hai ta. Hwnkhe ta bara o thanglai tongo. Hwnkhe manwi rok ready wngjak. Nahani bag kwbangma sida ekdom. Manwi mo bike swrang bai ni bike khungsa o. Chwng hampu bai kini khe. Tei hampu hwnkha khe eko yango tiyar wng tongo, tiyar wng bag khwnani bini thani bag kotor kotor ekdom. Bike swrang bai ni aswk bag kotor kotor tini. Mar wng lainai. Guys, tabuk hwnkha ang khe ready wng paikha, khe ang hampu ready wng bag kota, khe bo ready wng paikha hwnkhe thanglainai ta. Guys, tabuk hwnkha khe chwng thanglai sinai bara o. Naidi bike o bwswk poja kwbangma wng tongkha, bag se kainwi. Lama rok no bag buduro choi thani kiris tong sio. Pura nai hampuni yago kwbangma ekdom. Khe norok bai aro bara rogo sogwi malai suan. Khe hampu thanglai sinai ya chwng. Guys, tabuk hwnkha khe yango Omorpur gana o sokpaijak, oro Bampur tamo para o oro. Khe watwi ekdom kisa kisa siyari khe kwlai tongo, khe buphang tola se bathaklai ma tonglaisio. Ekdom lengma bo mar wngkha je nokni phaimani kunu jaga phano bathak bo ya kho. Direct oro se bathago. Abo nwngle bahai wngkha le lengkha. Lama rok bo ekdom hamya harpek ni ekdom mar wngsukha. Watwi aswk phailiya hinwi thaka. Tei tak watwi thaka hwnkhe tei thalai twi tei kunu jaga bathakya direct waisa bara o. Finally, tabuk hwnkha khe sokpaikha bara o, tak no sokpai rok. Nari chini room ni hal ekdom pura. Tak manwi thik khaina se wngma nangkha time nang thangkha. Nari ang o je last exam dino thana swkang omo hai kwrang thangwi mani ta rosagwi. Pa pa tak manwi thik khainani. Pura langa time thangkha. Lengma se mar sukha ekdom tungmani. A few moments later. Hello guys, kai tabuk hwnkha hwnkhe Udaipur o thangna bo kisa. Ani net tai o kisa line khaina nango amo, amoni bagwi ta. Phunukgwi nokno hi. Mane chwng second year o kakha hwnkha hwnkhe duita wngo, third year wngkha tinta omo hai ta. Hwnkhe first year wngkha kaisa. Hwnkhe takto chwng second year se kakha hwnkhe ba takhai duita line khaina nangnai wngkha amono thepai nanani bagwi Udaipur o thangna kho aro simi no omo hai rok khaio ta. Kaisa dogan o tei onyo dogan o khe khai sami ang. Kaisa dogan o sini bo ang khe omo khlai nai gana ta. Hwnkhe ko hampu bo thangnai nagra yango. Onek din pore na Udaipur o thalai balokha. Hwnkhe omo bo khaitwi kisa aro Udaipur town o kisa berai phainai ta. Thangjaya balokha hwnkhe ba onek kai norok bai Udaipur sogwi malainai. Guys, finally tabuk wngkha phaisok paijak oro tailor dogano o subnani bagwi ta. Udaipur town o he hampu bai kwnwi. Hwnkhe yango subnani bagwi rijak bisingo. Amo paiya kho ta. Guys, finally tabuk wngkha hwnkhe Udaipur ni Jagannath o sokpaijak. Onek din ni pore Prai 3 month rok wngkhana phaijakya. Kai tini se sok paisio. Kai thasingo chini o je neta ni je o line khaina mani tamo to khai paikha. Kai tak belai tonglaio he hampu bai khwnwi. Kisa phaiya balok kha ba kisa belai thangna hwnwi. Biyang thalani ayang no thana. Ha? Yang se phaidi. Ayang se yang se aram nango teisa. Yang digi. Yang bole andra gundra. Nai di pura o ban kinar kinar bwswk naithotok wng tong lighting ni horo kai. Yang yang bwswk thai. Bwswk thai na. Abo khe berai tonglaio oro kisa. Tabuk hwnkhe thalai sinai chwng. Chini ayang bike parking khaijak twi thangwi tongo. Ayang ni gate twi se hapjak sio. Yang tini gate se hapma kamo chwng. Hwnkhe tabuk thanglai tonglaio. Guys, hwnkhe tabuk hwnkha khe thangsinai nogo. Hor bo thugwi tongkha. Hwnkhe thalai sinai na. Hwnkhe norok bai direct bara sogwi malai sinai. Guys, finally tabuk hwnkha khe bara o phai sok paikha. Hwnkhe tabuk hwnkha khe ang kisa video edit khainai tongo. Hwnkhe tabuk hwnkha khe o Facebook o video upload khlainani bagwi ang video edit khai tongmani. Mane Facebook page o, tani Facebook page tongo. Hwnkhe norok eko screen o nukha na ani mung Milton Debbarma hinwi Facebook page. Hwnkhe description o link rijak, norok link twi thangwi bo follow khaidi ba ani mung search khai nai phano kisa follow khai lai ta. Hwnkhe tini video amswk nai, norok bai next vlog o dati malainai.